Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni November ni 13, 2025, tlawngkai ni li zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu Taingen a ralhrang tong aw thluh zo. Paletwa mi raltlan dam lo an pung. Ralhrang 50 an thianfai. Chin raltlan pakhat an dawi tlung ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Taingen a ralhrang tong aw thluh zo. Sagaing ramṭhen Kali khuapi in Chin ramkulh lam panin hmunram nor ralhrang pawl cu caan tawkfang Mualpi khua sung ih an cam hnu ah hmailam panin hmunram an nor ih tu ahcun Taingen khua an thleng thluh zo. Cuvekin Chin ramkulh Tidim khuapi sungin hmunram nortu ralhrang pawl cu Taingen khua an thleng thluh zo. Sagaing ramṭhen Kali in Chin ramkulh pantu ralhrang le Chin ramkulh Tidim khuapi sungin hmunram nortu ralhrang pawl cu Taingen khua sungah an tong aw thluh zo. Taingen khua in khuilam an pan ding ti kan thei hrih lo, tiah CDF CDMC in ṭuanvo neitu pakhat ih a ṭongmi cu ramsung thuthang suahnak hmunpi pakhat a simi Lungmili Post cun an tarlang. CDF CDMC in ṭuanvo neitu ih a sim dan vek a si le October thlacem ah khan Sagaing ramṭhen Kali khuapi le Chin ramkulh Tidim khuapi in Siyin hmunram Taingen lamtlin ralhrang pawl cu thazaang mipum tam zet thawn hmunram nor in ralhmai an sial. Chin ramkulh Tidim khuapi ihsin Taingen lam panin hmunram nor ralhrang pawl cu November ni 9 sun ah Taingen khua an thleng thluh zo. Cuvekin Sagaing ramṭhen Kali khuapi ihsin Taingen lam panin hmunram nor ralhrang ralhmai sial pawl cu Chin dothlengnak sualtu pawl in an rat do ruangah hmailam fehlan thei nawn loin Mualpi khua caan tawkfang an hran tang. Cuih hnu November ni 12 sun ah Kali khuapi in Chin ramkulh panin hmunram nortu pawl cu Taingen khua an thleng. Tufang ah Tidim khuapi in ralhmai sialtu ralhrang le Kali khuapi in Chin ramkulh panin ralhmai sialtu pawl cu Taingen khua an tong aw thluh zo. Taingen khua ihsin khuilam an pan ding ti cu kan thei lo, tiah CDF CDMC in ṭuanvo neitu cun VOC ah a sim. Chin Operation thu ih zunzoinak tuahtu pawl cun Chin ramkulh Falam peng Uibula khuapi ihsin Falam khuapi panin hmunram nor ralhrang pawl cu Valilawn kiangkap an thleng zo. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun Chin ramkulh sungah a ṭhenkhatnak le a ṭhenthumnak hrilawknak an tuah tum ruangah Chin dothlengnak sualtu pawl controlnak Falam khuapi, Tonzang khuapi an control thluh theinak ding tuvekin hmunram nor ih ralhmai an sialnak a si. Sagaing ramṭhen Kali khuapi ihsin hmunram nortu ralhrang pawl cu CDF CDMC in pawl in an rak kham ih rat do. An sungtel dang pawl ih an bawm duh lo ruangah cuih hmunram nor ralhrang pawl cu rak kham thei nawn loin Taingen khua an thleng. Cuvekin Falam peng sung controltu CNA le an hnaṭuanpi pawl in Uibula khuapi ihsin Falam lam pan ralhrang pawl do duh loin an thlah zalen ruangah tuvekin hmailam an pan vivo theinak a si. Cuih tlunah Chin ramkulh Tidim khuapi sungih hmunram nortu ralhrang pawl cu PDF Zoland telin Chin Brotherhood pawl in an rak kham nain hlawhtling loin Taingen khua an thleng. Kum 35 tlun pawlkom ding zotu pawl khuitawk ah an feh, ziangmi an tuah, Taingen kiangkap ih do awknak ah sungtel ralkap minung malte an tel. Asinain anmai hohahnak vekin an rel aw lala. A tak ih ralhrang do tum nawn lo, ṭongkam lawng ih ralhrang an do ruangah tuihsun ni tiang khuapi an lak thei hrih lonak a si. A thawk pek ah hrilawknak a dokalh lotu, ralhrang hrilawknak sungih teltu pawl cu kan lo hrem ding. Nan parah a na thei bikin hmalaknak kan nei ding tiin thusuahnak an rak tuah. Caan tawkfang a rei hnu ah hrilawknak thu cu mai duh hrilmi a si. Zokhal forhfial awk a theih lo vekin hnek awk khal a theih lo tiin thusuahnak an tuah lala. Ni hnih sungah official in thusuahnak vei hnih an tuah man. Ralhrang um nawn lonak Matupi peng, ralhrang um nawn lonak Tonzang peng sung mipi pawl ral an tlan. Ziang ruangah ral an tlan? Chin dothlengnak sualtu pawl ruangah an si. Ralhrang kan do kan ti tikah ṭongkam lawng si loin a tak ih ralhrang do ding sawn a si. Uibula le a kiangkap ah duhtawkin lamzin kan mansiat atu zo an si. Ralhrang hong kai timi an theih ve tein a hmaisa bik ih tlan hlotu pawl kha zo an si. Boruak rawng ṭha in zalen sehla Uibula le a kiangkap pawl ah zo vek ralthuam kai pawl an um sal pei. Ruah ding tlak zet a si. Zianglam a si hmanah Chin dothlengnak sualtu kan si vekin lungrualnak, hnaṭuan tlang theinak, khat le khat zum ngam awknak thawn hmunkhat te ralhrang kan do a ṭul. Lungrualnak cu cahnak a si an ti bangin Chin dothlengnak sualtu sungih lungrualnak a um ahcun Chin ramkulh sungih hmunram nortu lawng si lo, Chin ramkulh sung ralhrang um cia zotu pawl khal a rei hlanah Chin ramkulh sungin dawihlo thluh thei an si ding. Khat le khat lungrualnak an neih theinak dingah dunglam ihsin a dinpitu mipi pawl dinhmun in thazaang pek thiam a ṭha, tiah Chin Operation thu ih zunzoinak tuahtu lam cun an sim. Paletwa mi raltlan dam lo an pung. Chin ramkulh Paletwa District, Sinlewa Taine mipi le thil phurtu pawlkom khawm ih minung 300 kiangkap pawl in sunglawk tlangrai an ngah ih cuih sungah minung 30 pawl cu besia in tuamhlawm rero lai an si, tiah Arakan harhdamnak hmunpi lam cun November ni 13 zan lamah an sim. Arakan harhdamnak hmunpi pawl ih an sim dan vek a si le Chin ramkulh sung ih Paletwa hmunram hi Arakan Army, AA controlnak pengpi a si. Sunglawk tlangrai hi November ni 4 sun ihsin a suak thawk tuihsun ni tiang ahcun a caan khel tein damlotu pawl hnenah tuamhlawmnak kan fehpi thei. Ramri a pehtlaih awmi India ram Mizoram kulh Lawngtlai District, Kaki khua, Kiṭin le Lungṭin ihsin a thawkmi sunglawk tlangrai cu Paletwa mipi pawl hnen khalah a thleng. India ram lam ihsin a suak thawkmi hi sunglawk nat tlangrai hi pakhat le pakhat suan awk a ol zet. A caan khel ding an tuamhlawm man lo a si le nunnak tiang a liam theimi tlangrai natnak pakhat a si. Tufangah Arakan harhdamnak hmunpi poisuak hnaṭuantu NGO pawlkom, a pehpar awmi pawlkom pawl thawn komkhawm aw in hnaṭuan tlangnak, hi sunglawk tlangrai nat kan kham theinak dingah le a hlankhan ihsin hi natnak kan kham theinak dingah hmalaknak kan nei rero lai. A caan khel tein damlo kan tuamhlawm thei ruangah damlo besia pawl khal an ṭha vivo thlang. November ni 4 sun ihsin sunglawk tlangrai kan tuamhlawm sung le hmalaknak kan neihmi tuihsun ni tiangah zatek sungah 5% an dam thluh zo. Paletwa thawn ramri a dai awmi khuate lam ih midamlo pawl kha kan tuamhlawm. Sunglawk ruangih a thleng theimi nunnak liamtu an um lonak dingah a hlankhan ihsin si kan dawn. Harhdamnak hrang theihkaunak kan sim. Hi sunglawk nat hrik kan cimih hlan tiang damlotu pawl hnenah tuamhlawmnak kan fehpi vivo ding a si, tiah Arakan harhdamnak hmunpi lam cun an sim. Ralhrang 50 an thenfai. Sakai ramṭhen Kanbalu District le Suibu District sung ih hmunram nor dik lo zetin tualsung mipi thattu le hrem rerotu ralhrang council pawl ih ṭamah 33 ralhmai sial pawl cu November ni 12 zinglam nai 9 hrawngah nasa takin kan rak do. Ralhrang pawl cu ralhmai sial lan theitu kha an nawn lo. Kap hnih karlak dovawknak ah ralhrang minung 50 an thi. Ralhrang nunglai minung 15 an kai ngah thei tlunah ralhrang pawl ihsin ralthuam tamzet an laksak ngah thu Sakai ramṭhen sung ih cangvaihnak tuahtu PDF cun thusuah an tuah. Dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl ih an sim dan vek a si le Kanbalu hmunram Wattu khua ih ralhrang hmun khuarnak ihsin Khin U peng lam ih hmunram nor ralhrang council pawl ih ṭamah 33, Kerang Battalion Khalaya 111 le Pyusawṭhi komkhawm in thazaang mipum 100 ralhmai sialtu pawl cu Kanbalu hmunram thlanglam ih Yin Ṭaih khua lamah kan ih ṭangrual mipi ralkap pawl ih nasa takin kan rak do. Kanbalu District, Suibu District lamah hmunram nor in sualsuahnak thawn cangvaihnak tuahtu le mawhnak nei lo tualsung mipi kai ih hremtu, a san zianghman um loin tualsung mipi umnak inn urkangsaktu le dik lo zetin tualsung mipi hnen ihsin tangka latu ralhrang pawl cu November ni 12 sun ah Kanbalu District sung ih cangvaihnak tuahtu PDF Special Battalion, Yi U peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF Duwan pawlkom, Suibu District number 3 Battalion Khin U, number 25 Battalion Ṭansi le a dang ṭangrual mipi ralkap pawl thawn nasa takin kan rak do. Kap hnih karlak dovawknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma ngah an tam. Cuih tlunah ralhrang nunglai in kaih ngahmi kan neih vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tamzet kan laksak ngah. Hi hmunram nor ralhrang pawl cu nai 3 sung dovawknak kan fehpi. Ralhrang pawl cu hmailam nor lan theitu an um nawn lo. Ṭamah 33 ih ralhrang ralbawi telin ralhrang minung 50 kan thenfai vekin ralhrang nunglai minung 15 kan kai ngah. A dang ralhrang pawl cu lu le taw hman mang nawn loin Wattu Pyusawṭhi camp ah an tlan hlo thluh. Nasa takin ralhrang dovawknak kan fehpimi ah ralhrang pawl hnen ihsin MA1 zun khat, MA3 zun hnih, MA4 zun khat, G3 zun sarih, MA6 zun khat, MAM pakhat, kabai panga, thlirawm pakhat, jammer tum pakhat le ralthuam dangdang kan laksak tlunah raldonak hrang ih hman poimawhmi tamzet kan laksak ngah. November ni 13 zinglam tiang ahcun hmunram thenhlimnak kan tuah thluh thei hrih lo. Nasa takin ralhrang dovawknak kan fehpi hnu ah Mungyaw khuapi dunglam ralhrang hmunpi ihsin a hung kaimi Eurocopter pathum pawl cun Khin U le Kanbalu pehtlaih awknak ah ṭum hnih tiang rori bom in thlak nain kan ih ṭangrual mipi ralkap lam mithi le hriamhma ngah kan um lo. A tlun ih hmunram nor ralhrang rat donak sung ih tel ṭangrual mipi ralkap pawl tla cu Kanbalu peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF, Kanbalu District sung ih cangvaihnak tuahtu Pa Kha Pha, Kabu Ṭaine sung ih cangvaihnak tuahtu PDF, Kabu District sung ih Pa Kha Pha, Ceuṭai peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF, Ceuṭai District sung ih Pa Kha Pha, Yi U peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF, Khin U peng sung ih ralhrang dotu Pa Kha Pha, PDF le tualsung mipi kilhimtu Pa La Pha pawl ṭangkhawm ih kan domi a si, tiah dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl cun an sim. Chin raltlan pakhat an dawi tlung. Chin ramkulh Thantlang peng ihsin India ram Mizoram kulh Lawngtlai District Lungpher khuasung ah raltlan ih um Myanmar rammi pakhat cu a nuncan ziaza a ṭhat lo tuk ruangah khuasung ihsin dawi tlung a tong, tiah Lungpher Young Lai Association YLA Chairman cun a sim. YLA Chairman ih a sim dan ahcun tuvekin khuasung ihsin dawi tlung tongtu hi Pa Bawi Hlei kum 32 mi a si. Anih hi Chin ramkulh Thantlang peng ihsin Lungpher khuasung ah beunak hawl raltlan ih ummi a si. Rit theih si zu duh zetmi a si. Zu a rit tinten innsang ah buainak a tuah ringring. Cuih tlunah a innsang parah kutthlaknak tiang a tuah tiin a innsang lam pawl in in sim ruangah kan i YLA pawl in vei nga hnakin mal lo ralrinnak kan pe, nun kan sim. Raltlan pawl ih thlun dingmi dan le dun kan sim. Asinain hruaitu pawl ih simmi cu zianghman ah ngaihsak loin sualsualnak thawn dan a buarter ringring ruangah tuvekin khuasung in kan dawi tlungnak a si. Zu a rit tinten buainak a tuah ringring. A innsang parah kut a thlak. An thisen tiang a suahter. A nupi le fate pawl cun hringtu a pa an ṭih tuk ruangah inn khal ah an um ngam nawn lo. A innsang pawl in kan i ṭuanvo neitu pawl hin i thuhla in thlen ruangah ṭum tampi nun kan sim, umtlan dan ding khal kan zirh, ralrinnak kan pe. A dai le rem thei zongin vei nga hnakin mal lo kan sim. Asinain kan simmi zianghman a ngai lo. A tuah kel a tuah ringring. Kan i cun beunak hawl raltlan an si vekin a ṭha thei bikin kan zoh i kan tuamhlawm. Innsang ei in an ngah theinak dingah lo lam hnaṭuannak khalah bangral in kan ṭuanter. Hnaṭuan thuhla le thil dangdang khalah bangral in kan zoh aw. Beunak hawl raltlantu pawl dinhmun in kan raltlannak khua le ram sung i mipi pawl upat thiam ding kan si. Tlunlam thupekmi thlun ding kan si. Beunak hawl raltlantu pawl cu kanmah ih sungkuami le sa vekin kan zoh. Raltlan pawl khal in khuasung ih rat um ciatu pawl thawn unau suak khat vekin tlangleng ding an si. Raltlan pawl dinhmun in tlunlam thupekmi thlun dingin kan forhfial duh ngaingai a si, tiah Lungpher YLA Chairman cun Zalen Media ah a sim. Pu Bawi Hlei cu November ni 12 sun ah khuasung in an dawi tlung i a kiangkap khuate pawl khalah Pu Bawi Hlei rat cohlang lo dingah le zohman in thlen in rat pe lo dingah YLA lam cun ralrinnak an pe. A liamcia June le July thla khalah India ram Mizoram kulh Champhai District sung i Myanmar raltlan hrekkhat pawl cu an nuncan ziaza a ṭhat lo tuk ruangah khuasung ihsin an rat dawi tlung zo, tiah zinzoinak tuahtu lam cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.